Happy New Year. Amo po adi paungot na greeting sa caption niya tong viral video ni Rene Arines sa Buhi Forum kaso Enero 4. Alagad, sa halip na paputok o kaugmahan, ana nagsabat sa mata niya ng mga netizens, usad na makaturutristing carpet ning rigsang, mga plastic, styrofoam, sachet, agin uno pang rigsang, ana pautaw-utaw sa Lake Buhi. Ading nasabi na pong video mga ugang, mas pa sa usad na viral post. Usad ading sampaling sa lalawgon niya nakadabuinan. Usad ading malaadit na manifestasyon ninhelang niya na sa ato na sosyudad. Nabaganang kadipisil ng bulungon. Ana kaudaning disiplina ag ana tururuan system kinsisay ana agu kasaalan. Sa comment section yan na Buhi Forum, nabuhay liwat ana so ano'y nang debate. Kasaalan daw adi niya na LGU ninuli tabag matanos ana pag-akot ning basura. O kasaalan niya na namamanuaan na eda disiplina. Ana kaustuhan niya di mga ugang, pareho sirang tama, alagad pareho man sirang agko pagkukulang. Daaman kasaalan, agko sana po pagkukulang. Gusto man mga kabuhinan na responsibilidad niya na gobyerno ana efficienting waste collection. Hindi na akot ana basura, naturalmente natitipon adi. Alagad hindi man nagilakday ang mga disposable cups papunta sa Lake Buhi, tanganing mag-swimming ning mag-usad. Agko kamot na nag-umot niyaan sa kanal, sa suwong, o sa direkta sa lake. Ag anakamot naan pagsasadiri ning usad na namamanuaan na eda pakilabot kin unuman ana maabutan niya na sa kanyang gibo agawi. Arag niyo komento niyo usad na netizens. Sabi niya, matindi yung komento mga kabuhinan, kadustaan ning sobra, abagading mga gibo. Ana pag-umot ning basura sa katbag, sa tubig, buka sana kaudan ning disiplina. Kaudan man adin ning respeto sa kapalibutan na among nagibuway sa saton. Sa usad pang komento ning usad pang netizen, imagine na ninyo anapi kauntang tilapia, anapi istaran bagaan puro rigsang na pautaw-utaw. Didi narereunan ana isyo mga ugang. Ana Lake Buhi baga sana usad na pasyaran ag paayahayan. Amo po adi ana refrigerator ag bangko ning banwaan. Didi po alin ana sinarapan ag tilapia na piorgulyo ta. Baga sana sa Pilipinas kindi sa interong kinaban. Kin umusunta ning plastic ana lawod pinagiilo taman ana mga israng ipipwesto sa sakto na mga lamesa. Ana unga mga kabuhinan, preparado daw kitang kumaon ng isra. Isra na nagdako sa tagok ning rigsang. Ana basura mga kabuhinan, ana numero 1 didi. Ana nakapangluluya pa po didi mga ipatngod. Nangyari ading viral video, upat na aldaw makalis yung panglunsar niya na Municipal Ordinance number 25324. O ana natad ko linig ko ordinance. Malauyay akatuyuhan niya ding lay. O obligaron ana lambang usad na linigan sa kandang ngarab-ngaraban. Agkumultang 500 hasta 2,500. Agko geotagging evidence. Agko pa community service. Alagad, analay, gauno man kauyay mga ugang ana pagkasurat, magdanay man sa napuadi bilang tinta ag papel, kin indi man maipautob ning matanos, ag kin indi man sunuron niya na mga namamanwaan. Ana nasabi ng viral video mga ipatngod, patutuo nakadakil pang indi nakakaisi o pituyong nagibungag-bungugan sa bagong reglamento. Anarigsang na napipiyaran ta sa video usad sa napong sintomas.
Ana tunay na helang amo anaka daning pakilabot, uwa ako pake. So madi po mga kabuinon para sa LGU, Menro ag mga barangay officials. Ana challenge po sa inyo. Buka sana po pagkastigo ning multa, hindi pagpapakita ning seryoso po kamo didi. Sampulan po ana dapat masampulan. Paiwason ag pakasugon ana pagdiseminar ipag-edukar niya na impormasyon sa bagong ordinansa. Solid waste management ag iba pang advokasya mananangad sa pagpayaba niya na Lake Buhi ag niya na Buhi watershed. Asiguraron na regular ang pag-akop ning rigsang tanganing ida rason ang mga pasawi. Para man po sa mga kapwa kubuinon, kaiba na po ako didi. Hindi na kita mag-ugat na buweltahan kita niya na sa ato na mga ati. Anan natad ko, linig ko, ikonsiderar tang buka kasuguan ni Mayor, ni MC o ni Kapitan. Gibuhon ta po ading lifestyle na o parte na niya na sa ato na pagkabubuhay. Aron niya tong kampanya ni dating Vice Mayor ag Bukal Tony Ulanyo. Kaso kinaptan niya ang Clean and Green program sa administrasyon niya to ni Mayor Jones Belsa. Sabi ni dating Vice Mayor Ulanyo, clean and green is a way of life. Kin gusto tang maging tunay na happy asa ato na bagong taon, puunan ta sa pagsiprot niya na mga kayat sa atubangan ta. Tasamaw ri po, uda man maglinig niya na buhi, hindi kita man sanang mga naka-star didi.